Bizim bitamız bizi baqqan, östürgen, oña çoq sağ ol aytmağa isteyim. Sağ ol. Büyük sofra başında eñ yaqın insanlar. Er kes muabbet qorantanıñ başını, Fatime Yakubovanı hayırlay. Bugün o, 90 yaşını toldura. Quda, qudaçalar, kelinler, torunlar, episi meni hayırlap keldiler. Alla cümleçiklerine menden de çoq yaşamaq qısmet etsin, episiçiklerine torunlar körsetsin. Torunlardan da torun körsinler. Fatime Yakubova Bağçasaray rayonınıñ Fotis Ala köyünde çoq balalı qorantada doğdı. On dört yaşında bütün halq ile qanunsız sürgün olundı. Ğurbetlikte onıñ ana-babası elâk oldı. O, öksüz balalar evinde terbiyelene. Samarqandtan ketirler detdomdan, bir daa soñ Taşkentke detdomğa berdi. Besibe degen. Ana o bala detdomda ğayıp oldı. Bir dane 28 senesi ağam, o da detdomda ğayıp oldı. 19 yaşında Fatime hanum endi öz ailesini qura. Hocasınen altı balanı doğalar ve terbiyeleyler. Amma ailege kene de belâ kele. Yunus hocası yaş da olğanda vefat ete. Soñra Fatime qartana eki oğlundan ve bir qızından ayırıla. Anam sağ olsun, bizlerni östürdi, epimizge terbiyesini da berdi. Ağam da, men de vısşiy zavedeniyelerni bitirdik. Mına qardaşlarımız da episi oqudılar. Alla sağlığın bersin, 100 yıl yaşasın, ondan da çoq yaşasın. Qırımğa Fatime Yakubova balalarınen 1991 sene qaytıp kele. Şimdi o özüniñ kence Gülsüm qızınen yaşay. 90 yaş olsa da, saba tursa, savutlarını yuva, menden qalğan savutçıqlarını, qave pişire özüne, azbarlarını süpüre. Boş vaqıtını qartana fayda ile keçire, muqaddes Quran kitabını oquy, surelerni defterge köçürip yaza ve özüne anterler tike. Er şeyni közlüksiz yapa. Elif, Lâm, Allahu lâ ilâhe illâ huvel hayyul qayyum. 18 torun ve 24 torundan torun Fatime Yakubovağa maqtanmağa yeri bar. Şimdi qartana bütün evlâdları içün büyük nümünedir. Bizler de işte anama baqıp, özümizniñ balalarımıznıñ, torunlarımıznıñ öylejine terbiyasını beremiz işte. Uzun ömür yaşamaqnıñ sırları nede? Degen sualge Fatime hanum adiy cevap bere, Ruhtan tüşmemek, faal olmaq ve öz aileni sevmek kerek, dey. Safiye Şukurova, Sultaniye Seytakayeva, Asan Zivadinov, Millet içün.